Duarbagori constituency angkang ke-ongdung Congress lapen APHLC ahemtun atum BJP along kachepa-okdun. Howraghat LA angkang number 26 Duarbagori keparlo Diring Mini Stadium pathoklam along BJP mass joining kepado amei along prekjam political party pangrumpet suri isi sose arat BJP along chepa-okdun tanglo. Lapen labangso BJP mass joining amei along kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Duarbagori local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Duarbagori BJP President Amoron Terang, Diring Rat Saiklem Bangphu Rajan Ingti atum chetongdun. Lapen labangso BJP mass joining amei along kachetongdun aluhi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, rat athengno ajak dingklui pen rat akar-i Rongbonghat pen Kohora dak CPMDK atovar prapjin pen kaselam kepaplengji alamchak kachechak tekang abirta Tarapung pen Joysing Teron, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Dak kechengsi asai angdeng abangke dak Bharatiya Janata Party Mondol Office asai hem ingpuponlo, laso aphi abangke KGBV High School ingpuponlo, laso aphi abangke ako dak Karbi Anglong Autonomous Council pen kipipon dak Lokhimon English Medium School dak ingpuponlo, laso aphi tourist pen kipipon hala dak dining hall set pulo padi. Laso mass dining hall set laso ta ingpuponlo, laso aphi abangke dak abangke alangtum guest house, ladak Lokhimon guest house pini ingpuponlo. Non abangke je Congress pen APHLC atum pini bang suri isi sose abangphu atum ho Diring along nangjoin dunji do, dak non dam-ikpo. La-anchot lo pini asai. Tovar ke lake non tiyar bom nangtum theklonglo. Laso tovar ke sanction esi, hala dak keklem kapangcheng ponlo ke. Contractor abang pangcheng ponlo. Non la arve jang keham lote ko bang continue kam klem thulo. Sir, nangli pini dak nangkahumri aputhak nangli, sir, nangli ning sam. Dak ning sampik dak nangkahumri ke dak katai dak kardom atum ke dak anim kekroi, itum Lokhimon aphan kekroi atum ke phrekje. Lasi ladak abangke aning ingthir o-a lapen alangtum aphan ketheklong ta methang ta ning thirjir asonsi theklong. Lasi dak mama ke bang atum an ke dak bang pima alangtum kesung ana an tame alangphan choningri te, ana Hemphu Lokhimon aphan choningri te alang tame nangrap ponji. Sir, la kevangji along kopine step ladak, dak kevangji arni an tame dak kaprek kaprek angsai angdeng dak kenangji do-olang. Ilitum aphan kurpo nangpu la, kurusar abang neliphan nangcho. Laso an tame nelitum chingvai chingsai pen, non a Chief Minister pen chingki chethan pen isi isi pen kapachunji aphan bor-i ponpo pusi neli pachini ponlo. MLA meeting lo, election. Oh, wow. Ke Congress pen APHLC che-o pensi dak ke BJP aparty along nangchepa-ongdunlo. Lasi monit atum chinilo je Congress atum jong hele BJP aphan akoi, bihek koi nephansi APC akoi nangpilo. Ta jong hele akoi pu ta ke-ongdung arat atum ke chinilo Karbi Anglong arat ke je aphrang Congress kedo ahut pen non BJP aparty batim kachelar isi angthek dolo pu abangke isi keprek ke dolo pu chinisi monit atum along tina constituency tame je pini nangchepokdunbom. Election ke non ta chiklo jon phli pho bak dolang. Sitame monit atum ningkan isi lo nangtum ta chinilo. Ta ningkan isi angbong nelitum ke jok aparty aphan sorsa se. Nang chinilo ma amei meeting along neli mane aparty aphan pu ma. Neli pupe. Pupe pin sita monit atum ke chinilo je dak keduk kelak arat atum aphan kedengpon asai angdeng an ke je rat atum ta kelong angtheksi kipi kaparjir nelitum plakle pin laso angthek chinisi monit atum ke dak pini ke-ongdung arat atum ke pini BJP along nangchepa-okdunlo. Tadi pini ko-an bang nang? Bang 3101 Congress pen APHLC ke-ongdung ke Congress ke-ong pini ke aphai. Dak Dering havar atum aphan nanglitum nanglihin pen kopilo kechechak? Dak ke hala, dak ke major issue abang ke kenangsot ke CPDMK atovar. Halaso atovar ke neli dak tender call-etlo, prapjin pen kam pangchengpo. Oh, tapi sela Duarbagori along penang an medical along ambulance service kami sukha pini. Lahai abang ke neli aphrang nangli nangpulo, laso ambulance abang ke nelitum tokjir pen pilo. La state government pensi kepipi, si state government pensi nangpi. Sir, la Dering a polling along rong phone ke current kelele dunang labangso aphuthak nangli. Current kelele ke adim ke lake a list pi-etlo, ladak prapjin pen nangpi. Tangte la Golaghat district tu la ilitum Karbi Anglong adui ahoi aphuthak nanglihin pen. Atumi ata nangli arjulo, dak ke Karbi Anglong pen ladak Golaghat inter district a border aphuthak ke lake ajok aphan pipe, lapen itum along le ilitum si doji. Sir, la provincial school abang government pating. Lake non Assam Chief Minister pen itum chingvai ponbomlo, ya, hala aron ateng pen, laso provincialize kipi aphan itum bor-i pon. Oh, tangte sir, la kisuman adim ke la nelitum Duarbagori pen press club pen penang visit dam do, penang school along ke teacher atum chedamde, lapuson hor jun pini. Laso do pulote nangtum neliphan tokjir pen written nangpidunnon, a video nangpinon, neli haladak action enpo.